Assalamualaikum, bersama-sama saya Ziana Nasir. Dan saya Nazira Noran. Suara Serumpun, kita bertemu lagi bersama rakan kita di Jakarta antara Digital Media, Demi Almanda dan juga Zahra Ramadanti. Apa kabar? Alhamdulillah baik. Halo Ziana Nazira. Ya, hello. Halo Ziana Nazira. Ya, okey, pastinya kalau penerbit di Kuala Lumpur ini di Bernama Radio kita ada Nur Hayati Yaakob dan di antara Digital Media Jakarta kita bersama-sama Pak Heri Dwi Nanto untuk Suara Serumpun bagi musim yang ketiga episod yang ke-6. Kalau minggu lalu Demi tidak bersama-sama dengan kami, tapi hari ini Demi kembali. Ya, Demi Hari ini telah berkotak-kotak hanya bajunya ya, dan juga berwarna coklat macam janji dengan kami di sini. Oh iya betul, sama coklat-coklat ya. Okey, dan seperti biasa untuk Suara Serumpun kita bawakan kepada semua pendengar kita, sama ada pendengar Malaysia ataupun Indonesia sendiri. Okey, kita akan kongsi dari segi perkabaran dari Malaysia, dari Kuala Lumpur sendiri dan juga dari Indonesia. Tapi dalam masa yang sama kita nak berkongsi juga sama tapi tak serupa. Apa yang sama? Apa yang tak serupa? Kan semuanya seketika nanti. Untuk permulaan, elok kalau kita mulakan dengan rakan-rakan kita, Demi dan Danti terlebih dahulu. Nazira. Apa agaknya berita dari Jakarta? Silakan Demi atau Danti. Oke baik, untuk pertama kali ini datang dari dunia kendaraan berarti ya, di mana kali ini Indonesia menggunakan vaksin Indovac atau khususnya vaksin, yaitu di mana vaksinasi untuk booster kedua. Oleh karena itu, pemerintah Indonesia tengah menggencarkan vaksinasi COVID-19 khususnya untuk dosis kedua booster menggunakan vaksin buatan dalam negeri yaitu Indovac. Nah, hal tersebut ditandai dengan penyuntikan vaksin Indovac dosis booster kedua kepada Presiden Joko Widodo pada pekan lalu. Bahkan pemerintah sendiri telah mengizinkan vaksin booster kedua untuk kelompok rentan, yakni lansia di atas 60 tahun karena lansia menjadi salah satu penyumbang kasus kematian COVID-19. Iya, untuk itu juga pemerintah sangat menyarankan penggunaan vaksin Indovac karena vaksin tersebut memiliki tingkat efikasi lebih dari 80% sehingga mampu untuk menekan penyebaran COVID-19 yang memang beberapa pekan kebelakang ini sedang mengalami kenaikan kasus akibat munculnya subvarian Omicron yang baru yaitu XBB. Nah, vaksin Indovac ini sendiri merupakan jenis vaksin COVID-19 yang dikembangkan dengan kandungan zat aktif rekombinan reseptor protein S virus COVID-19 dengan platform rekombinant protein subunit. Vaksin ini dikembangkan oleh PT Bio Farma bekerjasama dengan Baylor College of Medicine Amerika Serikat. Nah, saat ini Indovac ini telah resmi mendapatkan fatwa dan keputusan halal dari Majelis Ulama Indonesia atau MUI. Dengan demikian, vaksin Indovac juga sudah memenuhi kriteria aman dan halal, dan vaksin Indovac dilaporkan memiliki efek samping ringan. Efek samping yang paling sering dilaporkan adalah nyeri lokal dan nyeri otot saja. Nah, hingga saat ini tercatat Indonesia sudah menyuntikkan 205 juta dosis vaksin pertama, 172 juta vaksin dosis kedua, 66 juta dosis booster pertama, dan 732 ribu dosis booster kedua. Pemerintah sendiri menargetkan capaian vaksinasi dosis booster kedua sebanyak 208 juta penerima, yang hingga kini telah mencapai target sebanyak 146 juta atau sekitar 70%. Wah, hebat. Jadi memang ini menunjukkan mungkinnya bahwa Indonesia ini menunjukkan kemandiriannya di dunia kesehatan. Betul, tentunya. jadi kita bisa bangkit nih karena pembuatan vaksinnya sendiri di Indonesia dan dengan bantuan anak-anak bangsa yang ada di Indonesia. Betul. Untuk itu makanya kita juga harus mendukung penuh ya tentunya program ini, karena bagaimanapun cara untuk memutus penyebaran COVID-19 ini kan dengan booster itu sendiri ya. Jadi booster ini penguat lah untuk kita yang sekarang kan COVID sedang naik. Jadi pemerintah menyarankan menggunakan Indovac karena lebih efektif di tubuh seperti itu. Amin. Oke, Danti itu dari dan Demi, Indonesia. Danti dan Demi sudah booster? Sudah ada dosis tinggal? Ya, sudah sih. Danti udah belum Danti? Kalau aku udah soalnya terjadwal kan dari aplikasi Peduli Lindungi, kami sudah terjadwal vaksinnya kapan saja. Iya betul, karena di Peduli Lindungi itu juga Nazira, kalau misalkan kita belum booster, kita tidak diizinkan untuk ke ruangan tempat ramai seperti misalkan pusat perbelanjaan atau shopping mall seperti itu. Jadi misalnya saya tak boleh pergi. warnanya masih merah, kita dilarang untuk ke tempat yang publik, bertemu orang banyak kayak gitu.
Ya, okey. Kalau di Malaysia sendiri dari segi vaksinasi, di Malaysia kita lihat ada peningkatan ya sejak daripada Betul. awal lagi ramai yang sudah memulai kesedaran walau bagaimanapun masih ada segelintir sebenarnya sekelompok kecil yang kita sifatkan mereka sebagai yang tidak menerima vaksin anti vaksin Ya. ya. Ataupun ada sedikit yang saja. takut ambil booster atau dos Ya. penggalak ni sebab Hmm. dimomokkan dengan berita-berita yang tidak sedap didengar lah. Tapi kami ada dos penggalak, ada booster. Okey? Ya, jangan Betul. risau. Ya, betul. Okey. Sebab kita sekarang masih lagi tidak dapat berpisah. Umpamanya begitu dengan COVID-19 ya yang masih Ya. lagi ada Betul. dalam kalangan komuniti kita, nak tak nak kita perlukan perlindungan diri. Ya. Sama ada vaksinasi ataupun yang ketiga dos penggalak itu sendiri. Saya alhamdulillah telah pun selesai dah lama dah dos penggalak. Oh. Alhamdulillah kan Alhamdulillah. kita sama-sama, dan yang paling penting kita ikhtiar. Ya, Okey, betul. kita ikhtiar untuk mendinding diri kita daripada virus yang kita tidak nampak ini. Betul. Okey, kita nak teruskan dengan berita dari Kuala Lumpur ya Zainab. Boleh. Okey, ini pula tentang usaha juga ni. Kena pertingkatkan dari segi kesejahteraan kanak-kanak yang perlu digembleng oleh semua pihak, yang mana Isteri Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail telah pun merasmikan sambutan Hari Kanak-Kanak Kebangsaan tahun 2022 anjuran Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM pada Ahad lepas. Sambutan yang bertemakan keterangkuman dan kepelbagaian untuk setiap kanak-kanak itu dianjurkan antaranya untuk memberi penghormatan serta pengiktirafan juga kepada kanak-kanak dengan meraihkan hak mereka selaras konvensyen mengenai hak kanak-kanak, dan Hari Kanak-Kanak seharusnya menjadi satu titik tolak yang berkesan untuk mempromosi dan meraihkan hak golongan itu, dan seharusnya perlu diterjemahkan dalam bentuk tindakan dan perbahasan berkesan sehingga menjadi paksi untuk kehidupan kanak-kanak yang lebih sejahtera. Ya, betul-betul. Bercakap tentang Hari Kanak-Kanak ni kan Zana, kita tahu kalau zaman kanak-kanak kita nak bermain je, nak bergembira je. Hari Kanak-Kanak disambut di kebanyakan sekolah, dan anak saya ni Zana, dia nak jadi Batman. Batman. Jadi Oh, mereka Batman. superhero. Jadi ada yang pakai Superman, ada yang menjadi puteri kan. Kalau anak Zana pula jadi apa? Anak saya biasanya lebih gemar menjadi unit uniform, contoh macam polis ke, lebih betul. pada macam tu, tidak pada superhero. ya. Tapi majlis itu biasanya diadakan di sekolah untuk memberi kesedaran kepentingan untuk kita meraihkan Hari Kanak-Kanak sedunia, dan ini juga sebenarnya usaha untuk meningkatkan kesejahteraan kanak-kanak ya, dalam masa yang sama nak gembleng semua pihak bermula daripada unit keluarga, komuniti, negara, dan kanak-kanak itu sendiri sentiasa dilindungi. Jadi agensi kerajaan juga memainkan peranan yang penting dalam komunikasi yang berkesan dan menjalin kerjasama erat yang melalui perkongsian sumber serta data yang bersesuaian untuk meningkatkan kecekapan dalam penyampaian perkhidmatan terutama yang berkaitan dengan kepentingan kanak-kanak. Betul tak? Sekarang ini kalau kanak-kanak ada masalah di sekolah misalnya, kami ada untuk mereka boleh buat aduan. Contohnya dia dibuli ke dekat sekolah, boleh hubungi terus pihak kementerian. Tak ada masalah, tapi yang penting kanak-kanak itu ada hak mereka untuk diberikan betul. perhatian sepenuhnya. Okey. Kalau zaman Danti dan juga Demi, kanak-kanak macam mana? Maksudnya meraihkan Hari Kanak-Kanak di Jakarta, bagaimana di Indonesia? Ya, kalau kami di Indonesia sendiri merayakan Hari Anak-Anak tentu mereka menggunakan seragam batik, kayak baju-baju kebudayaan seperti itu, Ya. pakai baju adat. Betul. Apalagi misalnya pada tanggal 23 Juli Hari Anak di Indonesia, para anak kecil yang sekolah dasar, TK, mereka menggunakan baju-baju adat lucu-lucu gitu. Iya. Merayakan Hari Anak dengan kebudayaan Indonesia sendiri kayak gitu. Iya, atau Ada juga buat, kadang-kadang mungkin tarian ya? menggunakan ya? Ada buat tarian persembahan Iya, kebudayaan Iya di betul, sana? tarian-tarian daerah itu ya. Okey. Nah, dan juga kadang memang selain baju-baju daerah juga, mungkin juga sering menggunakan atau menyerupai pahlawan-pahlawan dari Indonesia itu sendiri. Iya, betul. Seperti mungkin R.A. Kartini atau mungkin Patimura dan masih banyak lagi gitu ya. Acaranya kayak ada acara baca puisi, lomba menggambar, Wah. ditambah kayak acara seperti itu pas Hari Anak. Betul, seperti itu. Ya, jadi momen yang indah kepada dunia kanak-kanak itu sendiri Betul. kan. Tak boleh dah. Tak boleh Dah, dah. Kan. Saya kalau saya imbas nak pergi zaman kanak-kanak, saya nak pergi masa darjah 2, darjah 3. Main je masa tu. Seronok. Main je. Zaman kanak-kanak memang zaman untuk bermain, tapi zaman sekarang agak berbeza kerana mereka lebih cenderung menggunakan gadget. Ya. Pandang saja mereka tunduk, budayanya tunduk saja, di meja makan juga tunduk macam tu. Saya rasa itu trend ataupun trend kini lah kan, hiburan mereka zaman Betul. kini. Kalau di Indonesia bagaimana hiburan di sana? Adakah gadget juga menjadi pilihan kanak-kanak?
Iya, Demi. memang di Indonesia juga anak-anak ini zaman sekarang mungkin ya, mungkin juga banyak bermainnya itu dengan gadget ya. Iya, Jadi betul. sudah mulai jarang untuk bersosialisasi atau bermain bersama teman-temannya di lingkungan rumahnya. Ya, sangat Mhm. disayangkan ya untuk anak sekarang. Mereka lebih membutuhkan untuk bermain lebih di luar, Iya, seharusnya mengetahui seperti itu, alam seharusnya kayak gitu. seperti itu. Tapi ya mungkin Mhm. kita juga, mungkin ya sebagai orang tua juga mungkin harus bisa lebih membatasi itu tentunya. Iya, betul. Betul tu. Ziana, dulu saya suka panjat pokok tau. Pokok rambutan. Pokok jambu. Jangan ingat saya tak boleh pandai panjat pokok, tapi sekarang tak boleh panjat. Iya. Takut Itulah pokok tu dia. patah. Itu zaman kanak-kanak. Okey, kita tinggalkan Betul. zaman kanak-kanak. Kita nak beralih untuk melihat juga perkembangan era terkini. Kalau di Indonesia, apa perkabaran yang menarik yang mungkin kita boleh kongsikan dari segi teknologi ke, atau ada sesuatu yang baru ke? Iya, tentunya dari ekosistem kendaraan ya, di mana sektor transportasi Indonesia ini tengah didorong menuju kendaraan listrik. Pemerintah Indonesia saat ini tengah gencar-gencarnya mendorong masyarakat untuk mulai beralih ke kendaraan listrik. Hal tersebut ditandai dengan penggunaan kendaraan listrik saat menggelar presidensi G20 di Bali pada pertengahan November lalu. Ada sekitar 1.452 kendaraan roda 4 bertenaga listrik digunakan untuk operasional selama perhelatan presidensi G20 di Bali pada tanggal 15-16 November yang lalu. Untuk kendaraan tersebut terdapat 962 unit mobil listrik, 454 motor listrik, dan 36 bus listrik. Selain itu, ada juga 90 motor listrik untuk mendukung perhelatan tersebut. Selain itu, penggunaan kendaraan berbasis tenaga listrik beserta ekosistemnya seperti charging station, Indonesia juga mendorong penggunaan bahan baku pembuatan kendaraan listrik yang diproduksi di dalam negeri. Nah, untuk unit-unit listrik yang disediakan di G20 tersebut ada Hyundai Ioniq 5, ada Hyundai Genesis Electrified G80, ada Lexus UX 300e, ada Toyota BZ4X, dan juga ada Wuling REV dan juga bus listrik. Nah, khusus untuk bus listrik ini yang membedakannya adalah dia menggunakan buatan dalam negeri dengan tingkat kandungan dalam negeri itu atau local content sebesar 76,98% atau persen. Nah, bus listrik merah putih ini merupakan kolaborasi pengembangan antara listrik BUMN dan konsorsium pengguna perguruan tinggi di Indonesia seperti Universitas Airlangga, Universitas Gadjah Mada, dan Institut Seni Rupa Indonesia Denpasar, dan juga Institut Teknologi Surabaya. Nah, presidensi G20 ini merupakan momentum Indonesia menunjukkan komitmen nih mengajak dunia dalam transisi energi menuju bersih energi. Presiden Joko Widodo bahkan telah mengeluarkan instruksi yang mewajibkan pejabat pemerintah menggunakan mobil listrik dalam operasional pemerintahan pada 2023. Iya, karena menurut keterangan Menteri Sekretaris Negara Pratikno juga mengatakan penggunaan mobil listrik ini di konferensi tingkat tinggi G20 menjadi langkah nyata dari Indonesia demi mendukung transisi energi sejalan dengan penambahan utama atau pembahasan utama mengenai pemanfaatan energi terbarukan di forum internasional tersebut. Nah, Jadi kan perhelatan G20 sudah selesai ya. Nah, Betul. banyak pertanyaan kemana nih kendaraan-kendaraan Nah, tersebut. makanya. Nah, kendaraan listrik bekas perhelatan presidensi G20 ini tengah dijual oleh perusahaan pabrik. Masing-masing kendaraan tersebut didiskon 5-10%. Wah, oh gitu ya, berarti dapat diskon ya, potong Iya, harga. betul. Jadi cukup menarik kayak bekas siapa yang dipakai Iya, iya, itu betul-betul. Jadi nilai lebih ya. jadi nilai lebih mobil listrik ini. Atau mungkin Ziana dan Nazira mungkin tertarik nih membeli kendaraan listrik, electric vehicle itu dari Indonesia nih karena mendapatkan diskon. Iya. Oh iya, Mungkin dapat mobil yang bekas Presiden Joko Widodo kan memiliki nilai lebih jadi mobilnya. Oh, pastinya. Kalau Ya. ada ruang peluang, apa salahnya? Cuma Iya, nak terjemah betul. sedikit. Nak terjemah sedikit. Kenderaan listrik, kalau di sini kita panggil kenderaan elektrik lah ya, yang menggunakan charge tenaga tanpa isi minyak. Ya, Kalau atau EV lah. EV lah. Kalau boleh kita beli, kalau kita bawa kereta tak payah isi minyak, memang best lah. Kan Memang sana seronok jimat. lah. Cas saja kan. Sebab sebenarnya kerajaan Malaysia sendiri telah pun melaksanakan persediaan ke arah peralihan penggunaan EV ataupun kenderaan elektrik ni dah beberapa tahun yang lalu. Jadi sebagai antara negara pertama yang membangunkan ekosistem EV di rantau ASEAN, ada pelbagai dasar dan juga inisiatif dilaksanakan oleh kerajaan untuk memacu dan merancangkan pelaburan dalam industri kenderaan alaf baru ini untuk memastikan negara kita ni, negara Malaysia khususnya, berada di landasan ke arah peneraju serantau industri berkenaan. Rasanya Indonesia pun lebih kurang sama saja dengan kita kan. Ya. Bolehlah kita Betul, beli kereta kenderaan listrik tu. Okey. Baik, kita nak teruskan pula berita Baik, dari Sarah. Kuala Lumpur ya, Ziana. Boleh? Okey.
Antaranya berkenaan dengan kekurangan diri ataupun kalau di sini kita panggil OKU ya, bukan penghalang bagi graduan OKU UKM genggam ijazah. Itu antara berita yang kita nak kongsi, di mana ada 11 graduan OKU yang menggenggam ijazah pada Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia UKM ke-50 baru-baru ini, yang membuktikan bahawa kekurangan diri mereka ni bukanlah penghalang untuk mereka ni berjaya macam orang lain, terutamanya dalam pelajaran ya. Dan kemampuan Muhammad Hafizuddin Muhammad Fadli yang berusia 30 tahun ni, dia memperolehi ijazah sarjana sains bioteknologi tumbuhan yang menghapuskan tanggapan negatif meragui kebolehan OKU penglihatan terhad sepertinya dalam bidang sains. Walaupun OKU penglihatan tapi boleh juga berjaya kan Zainab? Tak ada masalah. Kadang-kadang ni kita merasakan macam OKU ataupun orang kurang upaya, mereka mempunyai keterbatasan dalam melakukan sesuatu. Sebenarnya mereka ini mempunyai satu kebolehan yang luar biasa yang mungkin Betul. pada orang normal. Ya, walaupun okey penglihatan, orang kata hati tu nampak, hati tu bercahaya. Dan Hafizuddin tadi tu merupakan seorang guru di sebuah sekolah swasta dan disahkan kehilangan 80% penglihatan disebabkan oleh glaukoma pada 2008 dan didaftarkan sebagai OKU Legal Blind pada 2010 kerana mempunyai penglihatan kurang daripada 10%. Dia nampak tapi nampak sikit-sikit lah ya, kurang jelas gitu. Dan berkongsi pengalaman beliau yang mengambil bidang sains ini dalam pilihan pengajian, semua orang meragui dirinya, dia kata, dan ramai yang ragu-ragu dia boleh berjaya ke tidak, dan mengatakan bidang ini sebenarnya sangat susah buat orang yang kurang upaya, namun itu bukanlah penghalang untuk beliau dah buktikan berjaya. Okey, itu baru seorang, Hafizuddin. Seorang lagi graduan ijazah sarjana pentadbiran perniagaan, Nur Ashikin Iqbal, 32 tahun, teruskan pengajian walaupun keadaan fizikalnya yang berkerusi roda kerana lumpuh bahagian pinggang ke bawah selepas terlibat dalam kemalangan langgar lari pada 14 tahun yang lepas. Dan menurut Nur Ashikin ni, sikap positif ya untuk terus berjaya dalam hidup dan fokus kepada kelebihan diri menjadi pendorong kejayaannya hari ini. Malah beliau sendiri merancang untuk kekal aktif dalam bidang perniagaan seterusnya, buka peluang pekerjaan kepada lebih ramai warga OKU. Sebab graduan OKU penglihatan dan pertuturan, ini pula yang lain, yang ketiga, okey, Wan Abdul Hasib Wan Arif, usianya baru 24 tahun, yang memperoleh ijazah sarjana pentadbiran perniagaan, mengakui tugasan pembentangan berkumpulan adalah antara cabaran terbesar baginya, yang ada masalah untuk bercakap dengan jelas. Itu cabarannya. Walau bagaimanapun, beliau tak berputus asa ya, sebaliknya menggunakan kemudahan teknologi aplikasi text to speech sebagai alat bantuan ketika buat pembentangan, sekaligus membuktikan yang beliau mampu berdikari dan tidak terlalu bergantung kepada orang lain. Jadi itu dia antara kemudahan yang diberikan sekarang ni, teknologi macam-macam, jadi tidak menghalang mereka untuk berjaya. Dan Wan Abdul Hasib juga berharap ya golongan OKU ni mampu menjadi tenaga pekerja, terutamanya dalam memberikan sumbangan kepada masyarakat serta dapat kurangkan stigma masyarakat terhadap golongan itu, terutama dalam sektor pekerjaan awam dan swasta. Mereka pun boleh bekerja. Kalau dah boleh belajar tu, boleh bekerja. Dan Naib Chancellor UKM ya, Profesor Datuk Dr. Muhammad Ikhwan Toriman dalam kenyataan yang sama berkata universiti itu sentiasa memastikan kesejahteraan semua warganya, terutama OKU terpelihara, kondusif, selamat dan selesa untuk memastikan aktiviti pembelajaran tu berjalan dengan lancar, tak ada masalah. Okey. Dan di sana juga ada prasarana serta kemudahan yang mesra OKU yang sentiasa menjadi satu daripada keutamaan UKM dalam mencapai kualiti pendidikan bertaraf dunia, dan juga seiring dengan keperluan semasa antara prasarana mesra OKU yang disediakan oleh UKM. Contohnya ada van mobility OKU, ada bilik kediaman khas untuk OKU, ada perkhidmatan jurubahasa isyarat, ada sokongan psikologi, sokongan bantuan kewangan dan juga sokongan pembelian alat keperluan. Iya, segala prasarana dan kemudahan ini adalah untuk membantu memudahkan dari segi pergerakan OKU itu sendiri ya. Sekarang kalau di Malaysia kita lihat pun di kebanyakan bukan saja di universiti, tapi malah di organisasi, di pejabat-pejabat juga, di bangunan kerajaan khususnya juga swasta, dah ada yang menyediakan prasarana untuk membantu melancarkan segala urusan warga OKU. Ya, di mana-mana sebenarnya kena ada kemudahan Kena ada. untuk OKU sebab mereka juga ada hak dan ada kehidupan betul. mereka sendiri Betul. yang boleh mereka teruskan. Okey. Okey, baik, itu adalah perkongsian dari Kuala Lumpur, dari Malaysia. Kita akan kembali kejap lagi ya. Betul. Demi dan Danti, kita rehat seketika, kembali selepas ini untuk sama tapi tak serupa.
Demi Ya. dan Danti, kita kembali untuk Suara Serumpun musim ketiga, episod ke-6, Pejam Celik yang kejap di masa berlalu. Ya. Okey, kita bawakan untuk sesi yang seterusnya, sesi kedua. Sama tapi tidak serupa. Saya sebenarnya teruja tahu kalau dengar segmen ni sebab kadang-kadang saya pun terkeliru. Kita nyanyi lagu keliru sekejap lagi ya. Okey, yang menariknya kalau di Malaysia kita panggil pinggan. Okey, pinggan. Contoh ayat, lepas makan jangan lupa basuh pinggan ni ya Ziana. Baik, Mak. Tiba-tiba jadi mak ya. Wah, satu lagi Satu satu lagi ayat. Cantiknya ukiran kat pinggan ni. Mana awak beli ni Ziana? Saya beli kat luar negara. Wah, nampak Ya, si belagak. Sombongnya. Wah, okeylah. Itu contoh pinggan. Okey, kalau di Indonesia pula kita panggil Nah, apa? kalau Indonesia itu biasanya kita menyebutnya piring. Piring. Nah, untuk contoh ayatnya Ah. satu seperti ini. Okey. Mungkin sama dengan Malaysia ya. Danti kalau sudah makan jangan lupa cuci piring ya. Iya, siap. Kat sana tak panggil pinggan? Kalau di Indonesia piring, cuman langsung ada di tidak panggil beberapa pinggan. daerah di Betul. Indonesia Ah. yang menyebutkan pinggan sebagai piring. Iya, dan juga sebenarnya oke. secara bentuk agak berbeda. Kalau pinggan itu dia lebih besar sebenarnya. Jadi mungkin untuk apa ya, makanan yang porsinya banyak gitu kan, untuk menyajikan, itu baru dia menggunakan Oke, pinggan. pinggan. Tapi untuk bahasa sendiri Oke. paling banyak digunakan oleh masyarakat Indonesia itu adalah Piring. piring. Kayak untuk makan sehari-hari, aku makan pakai piring nih Aha. gitu. Ya. Okey. Sebab kalau di sini kalau yang saya faham piring tu contohnya piring cawan, ini cawan ini piring. Dia macam bentuk pinggan tapi dia kecil sikit. Contohnya Zana, kenapa cawan ni tak ada iya, piring? iya. Buat piring tu. Kita tak cakap Zana, mana pinggan cawan ni? Tak, kita tak panggil pinggan. Tapi Iya, di iya. Malaysia, pinggan itu digunakan biasanya untuk hidangan yang lebih Besar, banyak. Macam kita betul. makan tengah hari, makan nasi, ada lauk, ada sayur, kita menggunakan pinggan. Nah, Tapi kalau untuk piring tadi kita panggil cawan itu kita cawan. menyebutnya piring Aha. kecil. Iya, piring kecil. Pakai piring kecil. Iya. Okey. Okey, jadi kalau saya pergi ke Jakarta nanti saya nak minta, mana piring kecil? Ya, Macam tu, untuk tak boleh cawan cakap itu piring. ya. Nanti kalau saya tanya, mana piring? Sekali dia bagi pinggan besar. Macam tu. Pinggan buat makan. Salah. Okey. Okey, itu dia Dapat. sama tapi tidak Mm-mm. serupa. Ya. Kena ingat tu Ziana. Saya takut kan kalau saya pergi sana saya minta Mm. piring kan. Sekali dia bagi pinggan besar kat Ya. saya. Macam tu. Terbalik Jadi kena pula cakap kan? piring kecil. Okey? Piring kecil Piring untuk kecil. lapik cawan tu. Aha. Nak makan nasi guna piring sahaja. Iya, betul. Kecuali Piring. kalau dalam kuantiti yang ramai, Ya, minta pinggan. betul. Betul. Betul, minta pinggan. Kena ingat tu je lah. Kena ingat piring kecil. Aha. Jangan tertinggal kata kecil tu. Saya takut dia bagi pinggan besar. Ya. Iya. Okey. Itu dia antara yang menarik Itu dia. hari ini, sama tapi tidak serupa. Okey, apa pun terima kasih banyak-banyak Demi Terima dan kasih. juga Danti. Ya, terima kasih. Kerana bersama-sama kita meraikan dan juga Ya. memeriahkan Suara Serumpun musim ketiga episod ke-6. Nantikan untuk kita bawakan episod yang ke-7 pada hari dan waktu sama minggu depan. Ya. Jumpa lagi. Assalamualaikum dah. Waalaikumsalam. Dadah. Itu dia rakan-rakan kita penyiar dari Antara Digital Media Jakarta, Demi Almanda dan Zara Ramadanti. Terima kasih juga kepada penerbit kita di Bernama Radio KL ni, Nurhayati Yaakob, dan dari Antara Digital Media, Pak Heri Dwi Nanto. Ya, terima kasih kepada rakan-rakan kita yang berada di sana. Jumpa lagi insya-Allah minggu depan. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye. Yang jauh kita dekatkan, yang dekat kita rapatkan. Pertubuhan Berita Nasional Malaysia bernama dan Antara Digital Media bersiaran dalam satu platform komunikasi, mengupas berita-berita terkini, berkongsi informasi, menjengah